Head sõbrad, mul on suur rõõm tervitada teid viikendi suurepärasest poest, kus nagu näha, on jalatseid, on jopasid ja on kõike muud ilusat. Ja teie televaatajad, millegi pärast otsustasite saata mind sinna lattu neid asju laiali saatma, nii et lähme hüppame lattu. Ma ei tea, miks ma alati laoga seoses Pireti peale hakkan mõtlema. Tere, tere! Noh! Karma aeg, kibe töö käib, jah? Käib, käib. Siin on kõik tellimused. Mis täna tuleb mul ära teha, või? Jah. Nii, 41,13. Täitsa olemas. Nii. Ma ei tea, kes see need tellib, aga väga hea valik. Tripa, tripa, looski. Paned talle siia kingituseks šokolaadi. No, paneme rohkem, mis sa nüüd? No hea küll, paneme rohkem. Nüüd jumal võid. Kas inimene üldse on eestline? Eestlane? Ei, see läheb lätti. Ah, siis tead, ma lätlased nii ei tea, kui hakkame jääkku panema. Nii, Eesti mees Marko on esitanud tellimuse. Ja ikkagi vana hea Adidas. Lähme vaatame. Kes pani tossu vale koha peale? Sina või? Sina panid, jah? Ei, vaatud. Ah? Kus õige koht on, ma ei tea. Nii, korralik must Adidas. Mille järgi aru saad, et on Adi? Kolm triipu. Paloski. Ja nüüd läheb kleepekas peale. Jah, aga mis sul tegemata jäi? Siin on see tervitus saata. Jah. Nii, kaks pakki on juba tehtud. Tellin Jürilt mingid ketsid ka ära lastele, olen ka tööd ka see leibuas. Mis ma sulle võtan? Saad võtta mulle midagi, ma ei tea, peast mugav oleks ja suurus õige. No, mis see uus number on? 12 ehk 46, 2. Nii, 12 jah. Väga hea, ma tellin kohe. Oh! Saas mugavat jah? Mugav jah. Väga hea. Härra nimega Roberto Rool on saatnud oma tellimuse ja mul on aeg seda talle kokku panna. Rooli jalats. Ilmselgelt kõige suurem, mis ta üldse olla saab. 46. Nii, sellega on nüüd korras. Turvaelementi me võtame jälle ära. See käib hästi lihtsalt. See käib hästi lihtsalt. Et mõnikord ongi lihtsalt nii, et see käib nii lihtsalt, et sa ise ei hakkagi nagu tegema, et lased teisele inimesel ära teha, kes seda igapäevaselt teeb. Ja saab nagu eluga edasi minna. Palun aga. Nii. Lause suurepärane king. Ma ei tea, mis ta selle tellis. On nüüd teie ees, head sõbrad, ja see on loomulikult siin. Suurepärane tamarise neonvärvides tikkond. 122511. 122511. 22, ma ei leia seda. Oh! Täitsa olemas. Ja miks siin selline asi sees on? See hoiab nagu seda vormi kingal. Mikkel meeste kingadel on samamoodi. Aha, nii et vorm on praegu päris hea, ma eeldan. Ja otsa loomulikult, mis kõige tähtsam. Nii, Pireti oma on olemas. Palju meil veel oli? No, siin nagu on näid veel. Tuleb üks pikk päev. Tuleb, tuleb. Tripaloski. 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 Noh, kuidas läheb? Ma arvan, et... Šokolaad läheb küll hästi, ma vaatan. Šokolaad läheb hästi. Nii, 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 me oleme siin nii, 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 no nii, nii, ei liigume edasi, nii, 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 lähme sellest piinikust, ma meedin siin edasi, nii. Oh, ongi kohal juba, jah? Oba! Oh, šokolaad! Oh, yeah! See on see, kui sa usaldad roolile kinga tellimise. Ja ütled märksõnaks ainult mugav. Suuruse on Robert pannud enam vähem. Ja ma pean ütlema, et mugav on ka väga, väga mugav. Viimane! Tellige viikendi e-poest endale kõike, mida soovite.